Di sudut hutan yang tentram, di mana sinar mentari pagi menari-nari menembus rimbunnya dedaunan, hiduplah seekor anak ayam kuning yang ceria bernama Cici. Setiap pagi, ia akan dengan riang mematuk-matuk tanah gembur, mencari cacing dan biji-bijian kecil. Namun, suatu pagi, rutinitasnya terhenti. Di balik akar pohon besar yang menjulang, ia melihat sesosok makhluk kecil berbulu oranye dengan garis-garis hitam, meringkuk sendirian. Makhluk itu adalah Prabu, seekor anak harimau yang tampak kesepian. Didorong oleh rasa ingin tahu yang polos, Cici mendekat dengan langkah-langkah kecilnya yang ragu. "Wek," sapanya pelan. Prabu, yang tadinya menunduk sedih, tersentak kaget. Matanya yang besar menatap Cici. Lalu perlahan, sebuah senyuman kecil terukir di wajahnya. Sejak saat itu, di bawah naungan pohon-pohon kuno, sebuah persahabatan yang tak terduga pun mulai bersemi. Waktu berjalan, dan ikatan di antara Cici dan Prabu semakin erat. Hari-hari mereka dipenuhi dengan tawa dan petualangan seru yang tak terlupakan. Mereka akan bermain petak umpet di antara semek-semek belukar dengan Cici yang selalu berhasil menemukan Prabu berkat ekornya yang tak bisa diam. Saat dahaga melanda, mereka akan berlari menuju sungai kecil yang jernih, minum berdampingan sambil melihat pantulan wajah mereka di permukaan air. Petualangan terbesar mereka adalah saat Cici dengan gagah berani menunggangi punggung Prabu yang empuk. Bersama-sama, mereka menjelajahi padang rumput yang luas, merasakan hembusan angin sepoi-sepoi menerpa wajah mereka, seolah dunia adalah milik mereka berdua. Musim pun silih berganti. Dari musim semi yang penuh bunga hingga musim gugur yang menyejukkan. Seiring berjalannya waktu, Prabu tumbuh sedikit lebih besar, kakinya lebih kokoh, dan garis-garis di tubuhnya semakin tegas. Namun, pertumbuhan fisik itu tidak mengubah apapun. Justru kedekatan mereka terasa semakin kuat dan tak terpisahkan. Namun, takdir memiliki jalannya sendiri. Semakin besar Prabu, semakin kuat pula naluri alaminya sebagai seekor harimau muncul ke permukaan. Terkadang, saat mereka sedang bermain, Prabu akan mengeluarkan auman kecil yang dalam dari tenggorokannya. Bukan lagi geraman main-main seperti dulu. Matanya akan menajam saat melihat kelinci melintas, dan cakarnya sesekali tergores ke batang pohon, menunjukkan kekuatan yang terpendam. Cici, dengan kepekaan hatinya, mulai menyadari perubahan itu. Perbedaan di antara mereka yang dulu terasa begitu sepele, kini membentang menjadi jurang yang semakin lebar dan nyata. Suatu senja, Cici menemukan Prabu berdiri sendirian di tepi hutan, menatap hamparan lembah di kejauhan dengan pandangan yang dalam dan penuh kerinduan. Cici berjalan mendekatinya, hatinya terasa berat. Mereka berdiri berdampingan dalam keheningan, saling memandang dengan pemahaman yang tak terucap. Inilah saatnya Prabu harus mengikuti panggilan alamnya, menempuh jalan hidupnya sebagai raja hutan. Dengan hati yang pilu, Cici dan Prabu berbagi pelukan terakhir. Pelukan itu terasa hangat, namun juga penuh dengan kepahitan perpisahan. Cici merasakan bulu Prabu yang kini lebih kasar di pipinya, sementara Prabu menundukkan kepalanya dengan lembut ke arah sahabat kecilnya. Kemudian, dengan satu pandangan terakhir yang syarat akan janji kenangan, Prabu berbalik. Ia melangkah mantap menuju kegelapan hutan yang lebat. Sebuah simbol dari masa depan yang harus ia jalani sendirian. Cici menatap kepergian sahabatnya hingga sosoknya lenyap di telan beang-beang pepohonan.
Dengan langkah gontai, Cici kembali ke tempat mereka biasa bermain. Ia duduk sendirian di bawah pohon, tempat mereka pertama kali bertemu. Meski air mata menggenang, sebuah senyum tipis terukir di bibirnya. Di bawah pohon itu, tergeletak sebingkai kenangan yang terbuat dari daun dan ranting, membingkai jejak kaki mereka berdua. Bukti bahwa meski jalan mereka telah terpisah, persahabatan mereka akan abadi selamanya, tersimpan aman di dalam hati.